بسم الله الرحمن الرحيم. Преподаватель Аргунской школы хафизов имени Табарик Байсултановой Джабраил Сабуралиев читает суры из Корана. Его чтение проверяют известные в исламском мире ученые, выдающийся знаток наук священного Корана шейх Мухаммад Абдуразак, специалист в области исламского вероучения и духовного воспитания шейх Анас Аш-Шарфауи и многие богословы и мутаалимы Чеченской Республики. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Экзамен в медресе Даруль Куран Аль-Карим имени Неси Байсултанова проходит с целью получения иджазы. Это свидетельство, подтверждающее, что ученик прочел Коран с соблюдением всех необходимых правил и требований своему учителю. А экзаменатор получил иджазу от своего учителя, и так цепочка доходит до самого пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. А от него переходит к ангелу Джибрилю, которого обучил Всевышний Аллах. دال شيخ بعنا دي ناهر بركتي حيل شوي محكا درجو الله تو دعوتين وشوي قرآن غلق شو رمضان حج دال عال شوي إذا دال ديكن بيقن بولتن هر دال قرآن وشوي در حجر ومحكا وشوي قي حجر ش سو أتو سبيش سو غلط ديشي أنا وينيس قوتشر باشمش داس وش ويدقي دي درساني بركل أوتن دام ولا ويتن خمبو. Экзамен сдают еще один преподаватель Аргунской школы хафизов Ризван Ахаев, а также студент Российского исламского университета имени Кунта Хаджи Мухаммад Насуханов. Все трое продемонстрировали высокий уровень и получили иджазу. خلصتول صوتش أقدر صوت قرآنس قحيجر قرآنس إجاز حية إجاز مو بابو يلتن عليه الصلاة والسلام سنجر وحيوش سند سيسن زع يخر سن خوت ولا دورة تكون دوقم دخول دوقم خدا داس خدني تروح. ده البربانس جبرائيل عند عدي شن استلسا إجازة عند عدولي تقاشن ما رأي بحث حاجة قادة عليه. Ризван Ахаев также получил еще одну иджазу. Это иджаза на известную поэму в науке таджвида, написанную имамом Аль-Джазари Аш-Шафии. В этой поэме собраны основные вопросы и темы таджвида в стихотворной форме. منظومة المقدمة الجزرية أوش بيت شوش يبيت يازن إمام الجزري و أقصن ديردوين دا حيوش شيء تسبوش شيء سنة ديوتنا يبيت بع إس بيتوش وش دقة حد عيش نقله أقصن توش لينا كي ياخد لي شمل الرئيس خليتنا أقصن شمل شيخ أيمن رشدي أقصن عيش تنقر إجازة تيرتنا. Богослов Адам Шахидов отмечает большую пользу от знаний, которые в нашей республике распространяют шейх Мухаммад Абдуразак и шейх Анас Аш-Шарфауи. Шейх Абдуразак, шейх Анас سيد أرخ علم نيت أرخ وبصم نيت أرخ بركل آلاء سنة شا قمخ حبيع شان تحمبتن قاكرا شوحة هور دين عويغال نوتشي قوم دوغ ألس أيوش خل دوشت مالدك شوح شي أروك تيجع يش يخ بيسن قز أرجونا دار القرآن حجة قز حوي قزع شي أروك يش يبقي أروك يوش دين أحسن دوتش دقة علم عرمك شرشك حيوش خل دوشت رجينش تحمبتها Все лекции ученых записаны и будут транслироваться в эфире телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова, отмечают Шахидов. Также они послужат методическим материалом для других обучающихся. Шамиль Ирсанбиев, Адам Яхьяев, Асхаб Керимов. Неделя.